Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Claro e ta posibel Pero no ke gobièrnu ku tin awor aki. Awe nochi Amerigo Today ta ei pa duna bosnan informashonnan manera ta kustumber i awe nos tin basta informashon pa bosnan kaminda nos lo bai atendé ku e puntonan ku nos kier a bin kuné pa bosnan por haña un bista ta kiko ta pasando den gobernashon. Awe ku tur hende ta papia tur sort di kos pero realmente kosnan no ta kanando Manera mester ta y cu manera nos a sigui ki bisa cu medidanan ta bay sigui drenta riba bosnan, medidanan ta sigui azota e pais aki y manera bosnan ta mira kico ta pasando tanto den economia, den criminalidad, den salud publico, den enseñansa, den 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 trabou. E keda nombra nan numa nada, pero absolutamente nada no ta kana, no ta funshoná. Pero awe mi ke papia, mi ke kuminsá promé un tiki papia riba nos kriminalidat, pasobra ye hende ta bisa masha kos efo. Anto awe mi mi ke bin buta the record straight, anto pa mi bisa nan ku nos aki di MFK a hasi nos trabou i nos ta hendenan ku la bin ku diferente proposishon. Ami ta kuminsá bisa kon tres aña pasá e minister sintá aktualmente kinan señor Nelson Navarro nos a yam'é den parlamento ora e e Kòrsou a kuminsá wòrdu asotá pa kriminalidat, atrako, ladronisia. Nos a bisa e meneer ki Unda bo maneho ta? Su prome maneho ta el a bisa nan, Fasten your seat belts, bo santa para? Fasten your seat belts. El a bin ke e tipo di maneho el a bisa, bisa nan prepara nan pasobra mi ta bin pa nan. Awe atrobe e kos a kai na awa. Awor, ki ta pasa? E temporadanan ei nos a bis'é i ami mes ta un di hendenan ku la a a sigui loke ku la pasa na Colombia, na Medellin. M'a sigui kos di djaserka i ta p'esei m'a bin kuné awe. Anto esaki m'a present'é tambe den Parlamento, kaminda m'a duna e minister aki di konosé di un buki ku m'a resa di General Oscar Adolfo Naranjo Trujillo. E ta e general ku den sinku aña El a kue na Medellin, un pais, un un pais, Medellin ta na Colombia no, anto ta un siudat di den na na Colombia, Medellin, un di e siudatnan grandi ku tabata asotá di kriminalidat. Anto e general aki a bin den sinku aña di tempu, anto el a yama e e plan ku el a trae tempu ei, Cinco años para la historia. Den sinku aña tempu el a kue e kriminalidat i anto el a dominé. Mientrastantu aki nos tin un minister ku tin tres aña sintá ku ta tur kos ta pa falta Gerrit Schotte, awe e no tin nada dominá i kriminalidat ta ta nan tine bou nan gara. E no tin nada tene, e no por frena kriminalidat di niun sorti moda. Awo ki ta ta crimennan organisa, crimennan ta tuma lugar eyfo, atraconan di awo ki nan ta bin anochi mas pasobra nan a cera tur cos na traliewerk, anto e atracadornan ey nan tin nan ta sin escrupulo, nan tin berguensa, nan tin nada pasobra nan tambe ta wak cu nan ta saca nan haria nan garna y nan ta bin den dia gewoon y. Krimennan ta sigui komo kosnan di di den dia kla ta sigui tuma lugá sin no hende por bisa nan nada. Anto mi ta kòrda mi mes a presentá e buki ki den parlamento anto mi a bisa e minister ata e buki ki di Naranjo ta nos un di nos bisiñanan aki banda nan no ta kita nada fe bo semper bo bai Hulanda ku Makamba Badil pa papia di nan ku nan tin dabu bo ta kòrda Vierlanden Overleg Hulanda, Sint Maarten, Aruba, Kòrsou ku nan ta bai yuda otro den kriminalidat den tur sort di kos te awe nada. A bis'é, A dikon bo ta bula bai Medellin? Bo tin no di inventá e wiel di nobo, ata e wiel ei, e manera ki Naranjo lo ta duna bo tur detayes òf bo ta invit'é mes pa bin Kòrsou pa wak e lugá, e situashon, e tin eksperensia, el a hasié ayanan, anto maginá bo, awor mi ta splika, el a hasié aki na Kòrsou, nos tin riba kada un siudadano, kada 250 siudadano, no, si bo konta nos kuerpo polisial, kada 250 siudadano tin un polis. Na Medellin ta kada 600 siudadano tin un polis. Anto ku e e e konsigi den su man ku riba kada 600 siudadano un polis, el a logra di frena e kriminalidat di tal modo ku awe Colombia ta un dje lugánan mas safe ku tin den hemisferio akibana. Anto a bis'é e dia fin di e tempu e ta mi mes a tres'é, mi di e buki ki m'a les'é, kon e manera ki a hasié, e manera ki gohe hopi fama, den sinku aña el a hasié, di 2007 pa 2012. Ta kòrda, tres aña pasá nos ta bis'é, m'a bis'é ata e buki ki di e e e general, a teke un shòt riba dje pa ku sa sa, a General Naranjo, kaminda kon e a frena kriminalidat efo Ku awe Colombia, Medellin ta safe. Anto aki na Kòrsou ku 150 habitante ku riba kada 250 habitante tin un polis, nos no por frena kriminalidat. Kriminalidat ta sali fi man. E minister ke bin ku e promé maneho ku el a bin kuné, kuantu be nos a bai papia kuné di kuné maneho? Kiko bo ta bai hasi ku e kos aki? Ki maneho bo tin pa ku kriminalidat? E di unu, fasten seat belts. Boso ta kòrda ku ei? Ku despues el a bin papia yen kos, fasten seat belts kon e ta bai kohe nan, warda mi efo, mi ta bin pa bosnan. Despues un par di aña, fasten seat belts no a duna fruta, fasten seat belts a kai na awa. El a bin ku number dos, ta basta wo! OM a bin ku entrega di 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 arma di kandela. Mai kuater shen aña nan di e te nos ta limpia e lugá. Tampoko no a duna niun sorto di fruta, niun sorto di fruta. A bisa a limpia e lugá, a entregá arma, ta basta awor ku yen kos a te. Kiko a sosodé? Krim a sigui kowon. Nan tabata ataká anochi, awor nan disidí nan ta bai ataká den dia. Pasobra no tin e koki bai kontrol. Awor el a bin ku un otro atrobe, kámara. Ora mi tin kámara, nos ta dominá kriminalidat. Awor el a bisa 120 kámara pa 6.2 mion, anto pe buta den sentro di siudat. Mientras tanto ta den chino na Rondo Cliff, e chino na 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 Westpunt, e chino den Buena Vista, e e e e snack na na Brievengat. Un ta nada den Punda, un ta nada den otro banda. Awor ta buska camera den Punda otro banda pa bo buta e dennan. Cada un camera ta costa casi 33,000 florin pa un camera, ya, di un compania Ku bon sa kiko ta pariba ni pabou, Inspur un ta un kompania vèrsá den kámara, anto pa kolmo bo ta falta lei pasobra bo no ta bai un destaho públiko manera lei ta perskribí. Bo a bai tra bo dileanan pa bo haña bo kámaranan, ta kasi sigur ora bin e kámara ei na banda tin ku laga un kos pa e partido, pasobra te awe e partido ei. No bo mut demostrá ni bosnan ni ami kuantu be mareta nan pa nan demostrá fe unda nan ta haña nan sèn. Fe unda bosan ta haña bosan sèn ku bosan por drai bosan partido. Nos si ta mira, nos si ta mustra fe unda nos lòtnan, nos fundraisingnan ku nos ta hasi, kaminda nos ta drai nos sèn. Nos si ta mustra i ta nos a yena ta úniko ku lo yena nos jaarrekeningennan, manda nan den kaminda bosnan Di otro partidonan por a mira, pasobra ta openbaar e ta, por a mira fe ku nos ta inocent, anto ku mafia ku nos ta, ku ladron ku nos ta, ku corrupto nos ta, nos ta ya banco fia inocent toch. Ya? Abo bosnan abo, mustra no bosnan ta ya bosnan sea no. Mustra bosnan bon intencion y bisa fe unda bosnan ta ya sèn pa bosnan draai bosnan partido. Ku bosnan tin a kaba renoba Bosnan clubhuis pa bou na Santa Maria nobo nobo fe unda bo sa haña sèn ei? Ha? Of ta un palu bosan tin ta sakudí e palu ta sèn ta kai bosan ta piki? Ha? No, no bisa mi no. Bai tra bosan ya rekening anto entreg'é pa nos ta haña bista fe unda boso di nos bosan tur por a mira. Dus, en fin, pero kon tal ta ke el a bin awor ku ta kamara. Ta camara mester bin pa e por domina criminalidad, magina bo. Increibel pero berdad. Ta asina ki hendenan aki ta goberna e pais. Anto nan no tin criminalidad boy na man. Nan tin criminalidad domina. E crimen efo tin e lugar ki domina, e tin e lugar ki un modo no cu nun hende no ke sali cas Tur kaminda unda bo bai, bo tin chèns ku nan ta atragá bo, kita bo tas, kita bo pertenensianan, kita bo sèn, asta bo garashi. Bo ta yega bo kas haña bo ku ya nan ta ataká bo den bo kas, den bo kurai kas. Ha? E chines nan ki no ta koe papia mes, nan ki ta víktimanan a bira tur tempu di e atrako aki i te asta dia djawe. E gobièrnu aki por dominé, pero pakiko ta pa falta e schòter? Ta tur dia. Awor ku nan tin tres aña sintá, e e ku e schòter aki a zona asina tantu den nan kabes, te nan no sa kiko mas nan hasié, pasobra den dos aña di schòter tabata pa falta e schòter, bosan tin tres aña, ta kon bin bosan no a dominé òf bosan a zòrg pa e kos aki no a sosodé mas? Dikon? Ata bosan ta sintá? Ta bosan ta gobièrnu bosan ta? Schòter hasié malu, hasié mihó awor no. Ta pasando si ta pasia mihó? Hasia mihó tòg? Mi ta ferwagt abo hasi kos muchu mas mihó. Pero ke tu bai? Bo ta tira falta riba skòta. Ke tu bai? Enseñansa bai malu? Skòta skòta. Kriminalidat? Skòta. Finansa? Skòta. Asina ki ta tur kos ta motibu di gera skòta. Abo ta kriminal. Bo mester Camara pa bo domina criminalidad. E cos ei ta increibel. Ke men ta ta esey mi ta bisa y awe den corant nan scribi en cos cu cu e di parlamentarionan. No, nan ta na soño. Ata nos a bin cu yen cos yen prueba cu con bo ta hacié. Pasobra sen sa el a bin sa mi ta tin e buki mi di e mi ta fia bo e buki mes si bo ke. Bo ta les'é. Ami mes a tuma mi tempo les'é bo bo bay nan General Naranjo. A tegi sinku años de para la historia, fe 2007 te 2012, con den sinku añ e meneer ke skonde. Bo ta kere akinan un minister sinta tres añ te ainda en por domina e lugar aki, yuda e pueblo aki kontra crimen, te ainda en por, te ainda en tur maneho, en tin nada ku el a hasi ku ta bisa e crimen e for hepa. Nos ta bay aki, laga nos wak chou ki nos ta bay hasi. No! Al contrario, ta na ora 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 e hasi cos nan ta bisa, Abo! Te a buta tera fertil nos dilanti pa nos sigui ploeg pa e gol. Pasobra ta e en bes di hasi e cos dificil pa nan, e ta hasi e cos mas facil pa nan. Anto abo mester haña bo den cualcun cos of bo dicidi tuma Hustisia den bo man, defendé bo peyeho, defendé bo lugá, defendé bo famia. Den esei si e ta bon pa laga OM bin riba bo ku e bo sera, sera sera bo stròp, ah, kita tur bo privasidat, pasobra e ideanan si nan ta bon. Kon pa kue esun ku la defendé su kurpa kontra krimen, nan kue sera. Den e kona ei nan ta master. Pero den defendé pueblo for di e crimen cu ta azoté, lubida absolutamente cu no. Nada no ta wordo haci. I asina aki nan lo sigui tambe, pasobra ora bo ta hasi un kos kontra boluntat di Dios, no, e ta keda kinipí bo rumannan. Rumannan, bo ta skapa e manera ku bosan ta hasi aki, benta falta riba otro, anto hasi e manera ta bosan sa mihó, ta otro hasi tur kos malu i bo sa no, e kos ta bin bèk pa bo. E ta ketu bai ta bin redundá riba bo mes bèk. Bo kere bo ta skapa? Bo kere Dios ta mira kiko bo ta bezig hasiendo ku un pueblo ku ta sufri? Ha? Bosan kier sa ku ta bosan so ta yuba na mundu kinan, ku ta bosan so ta dominá henter e hemisferio kinan? No, shon. Bo lubidá, tin un Ser Supremo ei riba nan ku tur dia e ta keda bati na bo porta bisa bo, e pueblo ei ta p'esei bo tin e posishon ei, pa bo defendé, pa bo kuida e pueblo ei. Pero no, bo ta kuida di bo i esun no rondoi bo. Anto e mas efo, ha, e mas o laat maar stikken. Nan si por wak kon nan ta bin kla, pasobra tòg un ta bo, ni ta bo famia i no ta bo amigunan. Ki bo tin kunes ku sobrá? Ki bo tin kunes ku sobrá? Den forma ki nan hendenan ki ta bezig ta yudando zogenaamd e pais aki. Bo ta yuda e pais ku kiko? Mand'é mas abou? Ha? Ya kaba bo sa daña e ekonomia. Ha? Un ekonomia ku lo bolbe kai e aña aki. Bo sa tin fin di drech'é. Ha? Un minister ku ta bin den parlamento bin gaña loke ku ta pasando den ekonomia, gaña bin gaña parlamento anto sali di bon pasobra esunnan ku mester sali pa mustra e minister ke ta kompletamente robes, ta nan mes ta protegé. Anto ora bo kere ku bo tin un presidente di parlamento kaminda nos ta traha un moshon ku ta mustra e minister aki riba su responsabilidat i nan tambe nan tambe tabata eens pa e minister haña un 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 waarschuwing di parlamento pasobra e ta faya e ta faya ku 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 regla ku desensia ku integridat i tambe e ta fayando ku nos leinan. E mes un presidente aki ta disidí ku e ta bai kambia reglamentu n'e momentu ei, anto duna nan chèns pa nan por bin motivá nan ponensianan den parlamento sin ku nunka nan a pidi pa nan motivá nada. Ta asina ki nan kier sa nan ta goberná pais. Ta asina ki nan kier sa ku nan ta shouderproof. Ta asina ki nan ke mende nan ta íntegro, ha? Integer, ha? Nan ta kuminsá ta makamba nan tantu, ta makamba nan ta gusta, ta makamba nan ta protehá. Anto, straño pa bo zona un pueblo soberano di ku nan. Anto awe, nan lider, otro siman ta hasi dos aña morto. I te awe, te awe, nan mes ku di pueblo soberano no a hasi nada. Pasobra nan ta ferwagt ta nos aki tin ku sali pa nan lider. Anto nan mes Nada. Ha? Unda bosan encuesta parlamentario ta? Dos aña pasá, dia e lider tabata na bida, e hasi un encuesta parlamentario pa cu hasi investigacion di OM. Ha? Encuesta parlamentario, bosan ta corda? Ha? Rechtshandhaving. Ha? Bosan ta corda, no? E coge cay na arroz y coco, pasobra naturalmente ora bin gobierno nobo, Dor ku a ontbind Staten a desolvé Parlamento, outomátikamente e kuesta parlamentario ta kai. Pero awor ku bosan tin tres aña sintá, bosan lider tin dos aña morto, bo ta kere bosnan por a ni bin ku un enkuesta parlamentario pa un parlamentario ku la muri a kousa di un tiroteo pa ranka su bida for riba e planeta aki, for riba e mundu aki, i bosnan ku ta esunnan ku el a bisa pa lanta e bandera sigui, ta laga e bandera benta ebou. Anto te awe bosan por a bin ku enkuesta parlamentario? Ya, ya. Straño tòg? Bo ta haña straño ku un lider asina, ku un parlamentario promé bes den historia Nan ta tira un parlamentario aki na Kòrsou mata, anto ta bin kuesta parlamentario pa su propio partido ku ta den gobièrnu. Bo por magina bo? Si bo tabata den oposishon bo ta bisa no, bo bai a kuesta parlamentario pasobra nan ta vote bo out, pero abo ta den e gobièrnu. Anto bo no por bin ku un enkuesta parlamentario den e gobièrnu ku bo ta ei pa ku asesinato di bo lider? No! Fui amo. Increibel pero berdad e cos cu bosan ta haciendo aki. Anto awoki bosan ke bin papia cu di ban manifesta, maña nos ta bay tene rueda di prensa pa bisa bo si ta basta, ki ora ta basta? Basta ta fe di prome dia meneer, fe di prome dia ta bo lider a muri. Anto ki bo sta haci te hasta di dia di awe? Bosan ta bay haci tin dos aña cu el a muri, tres aña bosan ta sinta. Dos aña ku el a muri, bo sa hasi nada. Awor bo san ke grita, grita ken? Grita ken? Ken bo san ke grita ta basta o basta ku ken? Ken bo san ta bisa basta? Openbare Ministerie? Polis? Ha? Ata minister ku lo bisa ke sa ta ken ta e e e intelektuele dadersnan? Ata e a bisa ke sa. Dikon bo sa ta muntra e menshona nomber? Ata OM tambe di nan sa contra nan no. Bosnan tambe di bosnan si bosan mesun investigashon bosan sa con e cos tin ka den otro. Bon publike pa pueblo sa sa ke a pasa no. Con bosan tur ta ketu. Mi ta corda e temporada di mes e hefe di cuerpo policial señor Werner ta bisa en ta cuminsa cu investigashon sin ke sa ke por cabe. So e sa bon bon ta ke a pasa. El a bisa! Despues un par di tempu e mester a bai fi kuerpo. Ta dikon e mester a bai fi kuerpo polisial? Pen sigui ku e investigashon? Pakiko e mester a bai fi kuerpo? Nan ta estraño. Pero pa mi ta hopi straño kon despues di dos aña di un morto di un parlamentario, lider di un partido ku ta esun ku lo haña mas tantu voto, awe te ainda no tin enkuesta parlamentario riba e suseso ei dor di su mes un partido ku ta den e gobièrnu aki. He he, ha ha ha, ra ra ra, hoe kan dat nou? Pero ta esei ta e kosnan ku bo ta haña ora bo tin, ya, un partido ku ta blè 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 blè, papia, kachó sin djente, masha kosnan ta bisa, Pero nada no sosodé. Dikon? Pasobra e stul di sinta riba djei, ya, ku awor ku nan lider no t'ei, kada un a hasi doño di kada un stul no. I nan ta disidí awor kiko nan ta hasi kos. Pero e lider ki nan tin ku nes ku e lider? E lider a bai kaba. Ta nos t'ei. Ta nos t'ei. Anto te semper nan ta konta awor aki. No tin kuenta ku otro hende no. Loke ku ta konta pa nan, ta lokual ku nan ta hasiendo awor aki. Sobrá no kuenta. P'esei nògmas e kos aki ta un kos tristu, nos a pèrdè un kolega, un lider polítiko di un partido, ya ku la bringa tur e tipo di kosnan aki. No esei so, ban ku e konseshon ku ta e lider aki tambe ta esun ku la bringa p'e. Anto bo sa straño ku ta zona no? Awe mi a bin ku un kos pa bo sa mira ora bo ta yama un hende ku un hende ta hipókrita. Bo sa? Ora hende ta hipókrita, ora nan ta papia masha kos awe, anto nan ta kòrda ayera ki nan a bisa. Ma dal, mi ta tin e kos ki basta un par di dia wardá, pero mi ta wak den asuntu apropiá, mi ta bin kuné. Pasobra awoki nan tur a papia, anto awoki Pasobra ta wak kon nan maskarada ta kai. Mi tin aki na ano un koran di dia shete di yüni 2012, kaminda Meneer Alex Rosaria, Meneer Alex Rosaria, ta bisa, Falta di kurashi pa kita konseshon, magina bo. Monopolio den haf Ta stroba ekonomia drecha. Ate aki ta lesa mi ta lesa fi dje. Kaminda shon Alex Rosario ta bisa ta monopolio den haf ta stroba ekonomia drecha. Anto ta e a zorga woki pa e kompania sigui haña monopolio pa 25 aña mas. Esun ku ta papia kinan ku monopolio ta stroba ekonomia. Kela hasi? El a bole verleng e monopolio ku 25 aña. Ke mene hoki despues 25 aña ante ora e ta bai wak kon ta bai bin ku destaho publiko. Bo por magina bo un kos asina? Anto laga m'a bisa nan kada be mi ta reta nan kada be. Kada be mi ta reta nan. Bisa ku lo papia mi di bisa bèrdat. Paso mi tin e karta kinan ku su minister a firma, ha, kaminda e ta bisa ku e monopolio ta pa bintisinku aña. Anto despues di bintisinku aña nan ta bai over na openbare aanbesteding. Bisa mi mañan ku ta bèrdat. Bo ta nos ta but'é riba Facebook loke bai biba su bida ruman. Bo sa bon bon di mi. Dus no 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 mi ta challenge bo no no yama mi afó. No hasié. So ami ora mi ta papia mi ta papia pasobra mi tin documento den mi man. E ta p'esei mi ta papia awe di e documento aki señor Alex Rosario dia shete di juni 2012 den nobo. Ata aki den nobo. Bo ta kòrda ki bo a pone? Ha? Anto la mi resun pida boso ntende. Apesar di masha promesa i asta moshon den parlamento, e konseshon ku semper a eksistí den haf te ainda no a kambia, Alex Rosario ta bisa. Anto ke e moshon ei ke ta bisa ta e moshon di shete mei ku Wiels ku ami tambe a bai di akuerdo kuné. E moshon ei poko dia nos a but'ele na voto den parlamento, e mesun Alex Rosario akinan ta vota kontra dje. El a vota kontra di e moshon ke ta papia di dje aki. El a vota kontra. Inkreibel. Oh, e ta sigui bisa, E e monopolio aki, manera tur monopolio innesesario, ta trese kuné e preis haltu, servisio mediokre i ta stroba desaroyo ekonómiko. Tende ki Alex Osayi ta bisa. Na? Pero awe el a permití pa awe un container ku drenta na Kòrsou aki ta 840 dòler. Anto den nos region aki e preis ei ta 150 dòler bo ta paga p'e. Anto awe e ta papia, no, dia shete yüni e ta papia dje kos ei, anto awe e ta kontra. Awe el a vota pro, pasobra nos a trese moshon pa no tin monopolio, pasobra e monopolio a wòrdu kitá for di diesun aprel 2011, kaminda a manda un karta via di CPA, kaminda Kabinete Schotte, awor mi ta bisa e Kabinete Schotte a bisa su pèchi di ava. Anto el a manda un karta via di CPA ku ta onderhandel ku CPS AGT, bisa CPS, Curaçao Port Services, ku ta nan den e konseshon, ku konseshon a kaba. Pasobra mester a manda bisa nan promé ku dia 30 di yüli 2011. Anto esei Gabinete Schotte a hasi, bisa nan a kaba, no tin konseshon mas. E minister en kestion, ora nos a puntr'é, Bon, e karta ku Gabinete Schotte a buta riba mesa ei ku no tin posishon, bosnan a trèk e in òf bosnan a keda ku e karta òf e kos ei? E minister ta bin gaña bisa, No, e karta a keda na vigor. Anto akinan e ta bisa pa trèk in e karta ei den un karta na Na aña 2014 ku el a skonde pa Parlamento, anto tambe den e karta dia 23 di yanüari dje aña aki kaminda e ta bai djakuerdo pa duna CPS 25 aña ku monopolio. Inkreibel. E mesun Alex Rosario aki ku ta papia tantu kos. Tende mas ke ta bisa. Banda di e situashon aki Pa hopi tempu kaba den haf tin un situashon kaminda tin kran kibrá, kran ku no ta traha manera mester ta, poniendo bida di trahadó na peliger. Tende ki Alex a bisa ei. Anto ora Gabinete Schotte ta bisa, Bon, paso nos un tei pa kuri ku no hende, e nan di CPS nan por sigui hasi negoshi, pero sin monopolio si. Sin monopolio. Nan por sigui den Anto ora meneer X bini bisa wel mi ke bai habri un haf na Caracas bai, meneer X tambe mester por haña concesión p'e habri un haf na Caracas bai, pero awor ke esei no ta e caso. Si meneer X bin habri un haf na Caracas bai, esun di CPS nan ta claim ku ta nan tin ku run e show ei. Ta nan show. Tur haf na Kòrsou tin nan. Tur kos ku bin kita ta nan. Anto bo ta henter un grupito tin henter e haven aki ku tur nos ekonomia strangulá. Henter e grupo tin e ekonomia aki wantá den ningun handrem. Paso ta esei ta e problema di henter e susesonan aki, shonnan. Ku ta e grupo ki tin tantu container, te tin e chasis, te tin e e barku ku ta nabegá trese container akinan. Anto unda ku ta ku gobièrnu bisa wèl, no, nos ke bai e preis aki, e ta blackmail bo bisa bo, wèl mi tin hisa preis di flete. E ta blackmail bisa bo e preis di chasis. E ta blackmail bisa bo e container bira karu. Anto p'esei nos preisnan akinan nan no por baha, nunka nan por baha tòg. Pasobra ora bo bin ku e chasis òf e container ta dje karu ei, Esun esun ta berekene dor ke konsumidor tok esun ku manda buska su container ke tin ku paga 850 e prijs di e produkto ku tin aden ke el a buska pa bo abo tambe tin ku kubra e prijs p'e 850 dollar en por sake p'e su saku abo tin ku paga p'e kende e produkto ku bo bin kuné ku e produkto por ta e ta pa bisa pa dies dollar bo ta yama bo tin ku paga fleta paga chasis paga container etcetera etcetera. Ora bo ta bin mira e produkto di bo sali bo un 18 pa 20 dòler. Pasobra e kosnan ta bo tin ku paga nan. I dor ku nan ta karu, abo tin ku buta e preis pa konsumidó. Dus ora bo hañ'é ku e produkto ku bo usa dies dies dòler a sali bo 20 dòler, 18 a 20 dòler, ya, bo tin ku bai bend'é Ku esun ku ta kumpr'é por ta pa 25 dòler pa bo saka bo gastunan, pasobra ora bo kaba nan bo tin ku paga bo warehouse, paga tradó, paga limpiesa, paga AOV, paga SVB, etcetera, etcetera, tur e gastunan ku bo ta bin kuné. Bo tin ku bai hinsa e sènnan pa asina di moda ku bo bende produkto i hasi negoshi, kria un margen di ganashi pa bo por sigui invertí, tòg? Awel, anto te hendenan ku ta bisa ku ta hendenan studiá nan ta, ku ta ekonomistanan ta, ku ta hendenan ku ta studiá den finansas nan ta. Tende ke ta bisa awe, anto tende ke el a bisa ayera. Ban sigui. Ku hopi speransa, tende ke ta sigui bisa, ku hopi speransa pueblo kompleto a tuma nota dje sinku luna pasá Ku pueblo soberano, abo tende ke ta papia, ta papia di pueblo soberano. Hallo, pueblo soberano, atencion pa bosnan tende kishon Alex ta papia di bosnan. Ku hopi speransa pueblo completo a tuma nota dje sinku luna pasá ku pueblo soberano, PS, a sigurá ku nan sí ta bai kibra e monopolio den haf. Na e okashon ei e lider politiko di pueblo soberano a bisa, Awor e ta koud kiko defunto Herman Wilson a bisa, e sistema ta un abusu kontra pueblo i komersiantenan. Pero awe mester konstatá ku pa falta di liderazgo i palabra nada no a kambia den haf. Monopolio ta sigui manera semper. Es mas, den haf ta un one man show tin, tende ki Alex Rosario ta bisa, Den un af ta un one man show tin. Atencion pueblo soberano. E lider politico di Partido Pais Alex Rosario ta haña cu te ainda mucho poco parlamento a cuestiona e asunto aki. Si nos tabata den Staten nos lo a puntra pa splica pueblo con por ta posibel cu den e programa di gobernacion di Gabinete Schotte ta pa ta papia masha kla mes ku mester eliminá monopolio, stimulá kompetensha pa asina nos ekonomia por drai mas sano miéntras ku monopolio den haf sí ta keda manera nada no a pasa, Meneer Alex Rosaria dia 11 di aprel 2011. Minister, Raad van Minister a tuma desishon den ava na a partisipá esaki i duna CPA pa bisa ku monopolio den haf a kaba, Meneer Alex Rosaria. Aña 2011. Anto esei bo sa, pasobra tur, pero tur datos nos ta publiká nan tambe. Ta abo a buta e konseshon bèk. Abo a bute bek. Ta abo bute bek. den e karta na aña 2014 via di bo minister, meneer Alex Rosaria. Anto e ta firma, No hunga wega hasi manera bo no sa nada. Pasobra te esei abo ta bisa kidenan ku no a sosodé. Mientrastanto e kos a sosodé, ta ken a buta e konseshon bèk ku monopolio riba mesa? Ta ki mishi bo minister a kohe e karta ku Gabinete Schotte a trèk in tokante terminashon di monopolio? Ki mishi bo minister na aña 2014 i e aña aki, 23 di januari, a bute bek riba mesa? Ki mishi? Ki mishi bo minister a hasié? Anto ku ayudo di Pueblo Soberano, magina bo, es net esunnan ku hende ta kere ku nan ta pará tras di nan lider a vota kontra di e moshon dje lider, anto awe nan tambe bai pro pa monopolio ta bek pa 25 aña. Anto ora nos a bisa 20 aña nan ta haña sin monopolio, sin monopolio, anto nan ta invertí 40 miyon den kran, 40 miyon, ta p'esei nos bisa nan bo ta haña 20 aña pasobra bo tin ku saka bo sèn, bo 40 miyon ku bo a hinka den e kran ku drechament di kader. 40 miyon nan ta bin hinka bèk den kran, CPS, CPS, AGT, Sra. Rosaria. Kiko bo sta hasi? Kiko bo sta hasi? Bo sta a bisa nan, nan no tin nodi invertí yun depchi. Anto haña 25 aña ku monopolio bèk. Esei ta bèrdat. Anto nos a publiká nan tambe pa boso tur mira. I Gerrit Schotte a bai televishon mustra bèrdat riba e papel, boso tur a kone dei. Kon bo sta bai di akuerdo kuné? Partido Pais i pa straño ku ta sona Pueblo Soberano tambe bai di akuerdo kuné. Humphrey ta habla no papia mes anto esun ku Arturo siente ai. Esei manera ta konta pero e tin ku dumei. Awor e ta sigui bisa, pasobra nos no kaba ainda no. Pasobra nos no trae, pasobra e ta bisa kuenta ku tambe nos lo a pidi pa spiki pueblo kuantu plaka e monopolio aki ta kosta nos pueblo i no papia mes di e tardansa pa baha kontender pa motibu di krant ku kada bia ta daña. Rosaria a bisa tende. Ki Rosaria ta papia aki? Anto ora a bisa pa nan hinka 20 miyon den e krant nobonan, Gabinete Schotte a bisa, Bo ta traha, si bo ke nos duna bo un konseshon sin monopolio si! Ku Juan Bimba ke bin hasi un kos na haf na Bullenbaai, e tin mag. Juan Bimba ke hasi un kos na Caracasbaai, e tin mag. Na Fuik, e tin mag. Na Santa Cruz, e tin mag. Pero bo a bisa awoki no. Si Juan Bimba bin hasi un kos na Caracasbaai ta CPS e tin ku deal kuné. CPS ta draai e kos ei. Te si bo hasi. Pasobra fe ora bo a trek in e karta kaminda Gabinete Schotte ta bisa CPS ku no tin monopolio mas, ki mishi bo ta trek un karta asina aden? Anto bo ta papia ku monopolio ta stroba desaroyo di bo pais, anto abo mes ta duna nan e monopolio bek. Kaminda e monopolio ta kita fe riba mesa, ki mishi bo bute bek? Anto aki bo ta papia di otro kos. Tira piedra skonde man. Amo bo ta un bèrgwensa, bo mes tin bèrgwensa pa bo ta papia asina aki. Un hende ku nifiká nada pa e pais akinan. Sera bo laga sera tur kompania na e pais aki. Anto awor ku bo tin ekonomia bou bo kartera, un desaster den ekonomia. Bo tin hustisia bou bo kartera, un desaster den hustisia. Bo tin esun di maneho públiko Ku ku ambtenaar un desaster di nan tambe. Tur kos ku ta den bo man no ta manera pis pis. Tur kos bo ta kibra. Henter e pueblo ki ta desgusta dje gobierno aki ku ta bati boka efo, hunga santu, showruproof nan ta, nan sa mihó, tur otro hende ta ladron, tur otro hende ta korupto, tur otro hende ta mafia, tur otro hende hasi tur sort di kos malu, ta nan so sa mihó, ta nan ta profeshonal. Anto ta esaki ta e resultado di e profesionalismo. Un ekonomia matá, un desempleo di 38% bou di hubentut, falta kas, falta bibienda. Mira ki ta sosodé na Wichi, laga nos di wijk af. Kaminda por a traha 4000 kashonan den un término di sinku i dies aña. Ta 7300 hende ta inskribí ku mester kas. Bo ta den Wichi, kaminda por a traha 4000 kas. Fundashon Kas Popular a presentá su plan. E tin e kosnan. El a prepará un par di mucha hóben pa traha den e proyekto aki. Nan ta harma e kasnan aki den un rat di tempu. Awe ata nan por traha nada. E proyekto ta wanta. Bo sa dikon? Pasobra e gobièrnu aki ku mester duna Fundashon Kas Popular e sosten, duna e werfvergunning ku tin mester Pa e por traha e proyekto aki p'e kuminsá ku e kasnan te ku asta dia djawe en duna fin ougùstus dia shete di ougùstus aña 2014 ende nan ki ta wardando riba un vergunning ocho luna kaba anto pa lei den seis siman nan mester haña e vergunning anto ta asina ki nan ta bisa nan ta traha pa desaroyo dje pueblo aki asina ki bo ta traha pa baha desempleo, asina ki bo ta traha pa baha kriminalidat, ta asina ki bo ta traha pa baha kas pa pueblo. Tin mester di 7300 hende ta inskribí pa un kas gobièrnu. Bo tin un wechi ku bo traha 4000 kas riba nan. Nan a kuminsá ku infrastruktura. Bo mester duna nan bouwvergunning pa nan traha, pa nan buta mucha hóbennan na trabou pa baha desempleo. Ki bo ta hasi? Bo ta neglishá e kos ei. Ocho luna kaba. Ta p'esei awe a manda un karta pa Shadin. M'a manda un karta bis'é ta kiko e maneho aki ta. Bo ke splika mi ki sort di maneho e kos aki ta? Ta asina ki boso ta maneha un pais? Asina ki boso ta boso ta yuda pueblo pa pueblo bini na su mesun kas di e forma aki? Fui, amo. Ta asina ki nos yama profesionalismo? Ta esaki ta showroomproof? Ta asina ki boso ta goberna un pais? Asina ki boso ta trata pueblo? Awor ku boso tin oportunidat pa traha, boso ta neglisha ocho luna, ocho luna, fe augustus aña pasá, shete di augustus aña pasá, kont'é. Te awe bo por duna un bon vergunning ku ta abo mes ku ta gobièrnu tin ku duna nan. Abo ku ta instansia ku mester duna un vergunning bo por duna nan un bon vergunning pa nan por kuminsá traha e 4000 kas ta ei den sinku pa dies aña aki bo tin 4000 kas bo sa kuantu hende bo a aliviá anto bo por duna nan un bon vergunning. Abo fui amo inkreibel amo inkreibel. Pero busca bo drechi pa ayabana nan, bo mata deporte, bo kibra Cedreco, bo bo kibra SDK, ha? Pa 1.2 miyon bisa cu nan no a paga nun sorto di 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 prima cu nan a retene di trahadornan, nan paga nan pa 1.2 miyon, aya nan 650 mil euro. Anto otro banda bo tin un hospital cu un paga. Un paga di un prima di un trahadó en draag af na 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 gobièrnu pa yuda den e kas di gobièrnu ei. Anto awor aki bo ta duna nan eksonerashon, kwijtschelding di debe ku nan sinti no di pag'é. Ku hospital ku tin un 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 debe di 126 miyon florin, abo ke eksonerá nan. Anto pa komo awor ke nan ta bisa bo nan mester 30 miyon? Pa e bankonan, pasobra e bankonan a kuminsá klòp na porta ku nan ta paga na e bankonan. Nan mester 30 miyon i bo ta bai saka e 30 miyon duna nan tambe. Djis pa kapricho, djis pa kapricho. Anto e hospital ei ta bira mas karu dia pa dia, anto tur dia e tin un problema. Hopi ta un claim miyonario tin riba dje wantai. Ta asina ki bosan ta goberna un pais. Increibel. Ta den tur gremio bo tin problema. Hoy nos a cay papia tres cu tin problema, ata salubridad aki. Meu problema. SOW. Makina bo. Nan ta drechando un edificio banda banda SOW. Caminda nan ta huur awor ki ta cerca Neumann. Un edifisio di tober ku nan tabata kontra tobernan aki tur tempu, awe nan ke bai gobièrnu ke bin hinka sèn den tober building ku lo laga un kos pará años kaba na nada den Punda ei. Manera nan ta yama e promé ta tin e e e parking garage ku nan keda traha ku no e mami ta kòrda monster di Punda. E monster awor ki e tou bende bira monster. Awor e gobièrnu aki ta bin ku duna nan sèn pa nan drecha koi pa nan bai ei den. Anto bo sa ken ta traha ei den? Chines. Esta hombre increibel no. Bande esun ku tin ku kontrolá ku tur dia nan ta papia na den den nan programa ku nan ta kontrolá ku kiko kiko rumannan nos mester kontrolá kiko tin hende ilegal ta traha akinan. Ilegal ta traha den nan por di kas ei. Nan kontrolá te hasta dia djawe. Den nan por di kas. Nan ku nan mes i nan. E chinesnan ta traha nan ku ta ilegal hasta ki nan ta te awe nan bai kontrolá nan. Den Punda. Den sentro di Punda. Den kara di gobièrnu. Nan ta bai kontrolá einan. Anto pa gobièrnu bai ei den. Anto un yu Kòrsou ku ta hür nan e lugá. Kibr'é numa, sali bisti den, pasobra niun vergunning nan keda dun'é pa e traha un tiki mas altu na e hotel ku keda bai traha nan. Anto mientras tantu rondó di nan tin yen gebou ku ta dies be mas altu, bo ta un toren di Plaza Hotel mai 30 meter, anto e homber ke ke bai 12 meter nan ta ning'é vergunning pa e bai 12. Ai, inkreibel ke ke gobièrnu di nan. Anto ora nos pasa den enseñansa, Un minister ku la bisa ora ki ta 9000 dropout a krea den e sinku añanan ku nan ta tin enseñansa. 9000 dropout. So, mi ta kere ta pa falta di Gerrit Scott, si ta falta Gerrit Scott ku tin 9000 dropout. Pero ta sinku aña pueblo soberano tin ta chambuká ku enseñansa, anto nan ta por duna falta riba otronan. Bo bisa ta promé na ya un maire lei fran ken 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 pero Schouten no ta promé pero Schouten si mester a hiba vra dos aña pero den dos aña e mester hiba vra di tur kos malu ku lo pasa aki riba nan pero awor nan tin sinku aña sinta kuné ta otro hende ke tur bai a hasi e kos robes pa drechi no ta nan un ta nan pero ata nos den sinku mil drop out a nos ta papia ku kriminalidat ta subi riba e pais aki nan. Kon bo ta kere kriminal tin ku bai? Unda bo ta kere tin ku bai? So e drop outs nan, ki bo ta hasi ku nan? Ki perspektiva bo tin pa nan? Anto bo ta ama bisa, e minister en kuestion mes a bisa esei. Ki perspektiva bo tin pa nan awo? Un fefei ku ta un un kos di fishi ku 20 miyon di debe. Ki bo ta bai hasi ku nan? Bo sa kinan ke bai hasi? Sera e fefei, lanta otro un kos ki banana atrobe. Increibel, increibel. Laga e debe keda yabana nan. Nan ta paga debe? No, nan ta paga debe di abo, di abo ku ta yu Kòrsou òf abo ku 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 tin un chipi chipi ku bo laga traha ku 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 sea e skol òf un hende a tuma serka bo. Nan ta bisa no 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 no, no no paga, mi ta paga debe. Pero un hospital, un CEOS ku no ta un entidat di gobièrnu, Nan si bo ta exonerá nan, nan si bo ta paga nan debenan. Anto un DAE no, un un Cedreco no, un SDK no, un Fafec no, un CO si. Anto Fafec ta di bo, e Cedreco ta di bo, SDK ta di bo. Anto bo ta bisa ta mal maneho pasobra bo no ta paga debenan ku nan a krea, anto e debenan ku e otronan si a krea, esei si bo ta paga. Dikon? Dikon bo ta hasi esei si? So tin interes ta kuri, interes ta bo problema awoki ku e debenan si bo ta tapa, bo ta eksonera, bo ta duna nan. Kiko? Nan tin ku paga tereno? E tereno ku bo laga traha hospital riba dje ta di beta òf ta di nan? Ken ta bai rena hospital e pa bo? Ata nan ku problema ya, pasobra nan ke kuri awo ku Javier. Nan ke buta un brother e banda nan. Masha problema tin atrobe. Bochincha atrobe. Den enseñansa tin bochincha. Den den salubridad publico tin bochincha. Den SOW pió. Ma nombra tres SOW, ai. Increibel. Increibel. Esun di VVAP a te empoña di vergunning p'e traha cas. Ta VVAP. Anto nos esun di finansa Jardim ku la gaña ku a gasta 525 miyon na aña 2010 di dies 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 pa 31 dies, un minister ta bin gaña un parlamento gaña un pueblo ku e gabinete Schotte a gasta 525 miyon florin. Anto awo den e jaarrekening 2011 e ta bin bisa ta kon bin ku no por a ta tin e jaarrekening pasobra nan ta kosnan robes pa drechi ku lo wòrdu traha for di temporada di bestuurscollege. Anto e tabata ta un dje personanan ku tabata den e komishon ku mester a zòrg pa lanta un pais Kòrsou na drechi. Anto bo por magina bo ku un gabinete Schotten por a gasta 525 miyon den 80 dia? 80 dia? Pasobra 31 di na dies di òktober pa 31 di desèmber aña 2010 ta 80 dia shonnan. Ora bo bis'é ta 51 miyon, e di no, ta 525, bo bis'é kòrda bo a papi'é. E ta grabá, meneer Jardim. E ta grabá. Ora mi tok'é ki den pa bo, bon bisa ku N ta asina bo a bis'é, pasobra e ta grabá e ta. I mi tine. Mi ta bin tok'é pa bo. Pasobra kel a bin kuné awoki, oyentenan, el a bin bisa awoki den jaarrekening 2011 ku N ta tin 525 miyon di debe. Ta 51 miyon. Maginá bo. Ha? Anto kon el a dek e tekort ei? Den e temporadanan ei, Hulanda mester la duna Kòrsou 205 miyon florin di berka, de belastingregeling Koninkrijk. 205 miyon den overschot nos ta tin. Ke men di e debe ei di 51 miyon ku ta gabinete Schotte trae, pasobra e tempu ei m'a bisa nan si ta gabinete Schotte a krea un debe asina grandi, bosnan tin ku vota kontra e jaarrekening 2010. Bosnan ta kòrda? M'a reta nan. M'a bisa nan, si ta nan a gasta dje tantu plaka ei den 80 dia, nan mester ta será awe. Anto, si ta asina e ta ku nan a gasta e plaka ei, anto awe bosnan tin ku vota kontra e maneho di gabinete Schotte ei su jaarrekening, pasobra ta gasta nan a gasta plaka. Anto m'a reta nan pa nan vota kontra i no bisa nan, Nos ta sali for e sala i nos ta laga bos tan so ku bos tan konsenshi i vota bo ku un hende ku la hòrta, un hende ku la mafia, un hende ku la hiba un mal maneho, un hende ku la hiba un wanbeleid, bos tan vota kontra di e jaarrekening mustra ku el a hiba un maneho desastroso bo. Bos sa kinan a vota? Pro! Mesun kos mi ta retaná atrobe awor ta jaarrekening di aña 2011. Si Schotte a gasta 166 miyon florin di debe ku e a krea esei, anto vota kontra di e jaarrekening di aña 2011. No bin ku wega, nos ta bai stelle vast ku palabranan nechi. Pasobra efo den pueblo nan konosé konosé esei. Nan konosé ku bo ta bai aprobá òf desaprobá un kuenta anual. Esei e pueblo i konosé. No bin ku palabra nèchi, nos ta bai stel vast, nos ta bai hasi tòrna, nos ta. No, mi amigu, bo ta bai pro òf bo ta bai kontra di e jaarrekening 2011. Atrobe mi ta reta bo. Mi ta reta bosnan tur. Pueblo Soberano, Partido Pais, Nacional, esun ku lo ta asiento i par tambe si ke nan bin kuné, pasobra par tambe bisa ku nos ta traha mal trabou, par tambe tin maki vota kontra. Ya? Omar Leeflang, Charles Cooper, nos di MFK no ta keda den e reunion, nos ta pidi hoofdelijke stemming, nos si ta pidié. Franco, esei ta pa bo. So nos ta pidi hoofdelijke stemming, no manera basi ku Alex Rosario dun'é sin e pidi, anto a dun'é hoofdelijke stemming pa skapa bo minister ku riba mal maneho. Nos si ta pidié, i ora nos kabe pidié, nos ta sali fe parlamento, anto bosnan ta vota pa pueblo to pueblo Kòrsou tende ku bosnan ta aprobá òf bosnan ta desaprobá e maneho finansiero malu ku bosnan di Gabinete Schotte a hiba. No bin ku nun sorti wega, el a hiba un mal maneho, bosnan ta vota kontra. Ya, paso ora bo vota pro, ba dun'é decharge. Anto bo sa ki ta decharge? Ke men di bo no por persiguié mas. El a haña vrijwaring, mi amigu. Vrijwaring bo ta duna, ba duna Gabinete Schotte kaba na aña 2010. Anto awo bo ta bai dun'ele tambe na aña 2011. Awo si bo ta papia ku bo boka grandi, ku bo ta bisa ku ta dje mal e na tra, ku ta wanbeleid ta tin, ku ta mal maneho, ku ta mafianan ta, ta koruptonan ta, ta ladronnan ta, ta tur sort di kos malu Gabinete Schotte a hasi, ata bo chèns pa bo mustra pueblo efo ku bo ta konsistente. Mustra wou ku bo ta konsistente, ku bo ta vota kontra di un kos ku bo ta bisa ku ta robes, ku a bisa semper ta malu, ku a bisa semper ku nan a hasiele. Anto awor bo tin bo tin bo chèns pa bo bisa e kos ku bo a hasi ki ta malu i ami ta konsistente i ami ta vota kontra. No bin vota pro. Mira pa bo no vota pro. Kòrda bon ke mi ta bisa bo, mira pa bosan tur vota kontra. Kòrda bon, mi ta reta bosnan, mi ta sali pa bosan bisa komo a influenshá nu hende. Mi ta mi ta sali ku henter MFK, nos ta bai laga bosnan vota. Anto bosnan ta kita bosan maskara dilanti pueblo di Kòrsou ora bosan vota pro òf bosan ta vota kontra, ku bosan ta konsistente. Bosan lo vota kontra dje jaarrekening, anto no duna Gabinete Schotte decharge pa su maneho finansiero. Mustra bo ke liba un maneho finansiero kaotiko, malu, ku no ta sirbi, ku wanbeleid, ku korupshon, ku mafia, ku tur lokual ku bosan ta bisa malu, bosnan demostra pueblo di Kòrsou lokual ku bosan ta papia, bosan ta para tras dje, bosnan kòrda vota Kontra, mi ta reta bosnan. Asina nos yega na final awe di un reforma atrobe. Naturalmente un mihó Kòrsou ta posibel. I ta p'esei nos ta boga pa bin un reforma den e pais akinan. Un reforma mester bin den e pais aki pa stòp ke tipo hendenan aki ku abo ta duna nan bo konfiansa i nan ta bai malus'é den parlamento, hunga mooi weer, lugá ta nan grupo. Ku nan hendenan nan ta bezig ta protehá. Masha danki, pasa bon nochi, laga nos bisa te un próksimo Un Mihó Kòrsou ta posibel. Pasa bon nochi. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó Un Mihó Kòrsou ta posibel! Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou.